Hello, nabonchauvin, Malam Hinkho channel a kahin lem kit uve. Kum tamtah choh ding kana tiu phone chu, na achangsal a full payment a hi hijongle kahin kichoh doh tauvin. Unboxing kahin bol diu ahin, itobang ham, asunga um hi khatvei ana ve lhah ute. Phone thah kachoh nau amasapen ahin, hia chu aman jong seinom phabep anei maithei ahin. Ipi aseinom ham jong ina ngai diu ahi. Hiche hi ka phone kilah chu, P3, Realme P3 Ultra ahin, hiche kei dinga a first pen ti thei smartphone kakichohna ahin. Tumasanga chu kachoi lou jong hilou, ahivanga chu kachoi tho, kachoi ho chu ahile, adeilou ho. Tumasanga phone thah kiti hi kana kichoh lou ahin. Eima deidan tah ana kichoh lou, ana kinei lou ahin, ka u te ho, ka nao te ho in amaho ana kichoh u. Amaho alui alelha ho chu kana kilah khom ji a, kana man man ji hon ahin. Hiche kei dinga ka first time ahi smartphone kakichoh. Dan chu nang dinga smartphone hi amasapen dan chu na che. Amasapen. Amasapen hi tumasanga chu kachoi nana. Ahivanga hi, adang ho thah kilah ho. Wow, hoi dan chu. Tumasanga nachoi ho chu unao te ho in lungset man a nahin pe jiu dan chu na. Mi a dinga chu imacha hilou ahin, ahivanga kei a dinga chu first time a smartphone kakichohna masapen ahi jeh a chu, kakipah behseh jeh a chu, hiche kahin vetsah ahi bouve. Abana chu aman jong kipe chai lou lai hi, on chu down payment. Lhaseh le themkhat khat a kape ding chu tilou le, kichoh doh hi ve ta. Chuphat na chu bu akingol le kingol in tin, me akingol le kingol, kichoh phot angai jing e kati hite. Hiche ahi ka phone. YouTube a sum kamu teng le, hiche phone hi sah ding atia aman kinem tah a la ahin. Ivang phat le YouTube a jong sum mu teng le, ina sah diu mai jeng e. Isa, ipi sa ka kisuche kha le ba. Kisuche kha le ba. Che ipi ham che. Sticker. Sticker ho, plastic ho chu. Tua hi phone thah ahin me pan pan le tan, a phone tham dan hi ka veu te. Chuvang hi kanei ahile na, tua kipat na Facebook lang nang na. Ai, subscribe, comment, follow, kiti chu, chat, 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 kati masa kachoi pa chu, comment khat kabol kathot lut na ding ang khu, minute sot tah tah lut. Tua vang hi, bol douse hi fel det det dinga hi um hitai. Oh, asei dan hi amasa Facebook dunga comment nahin bol ji ho chu ahin reply lou na chu. Ka phone comment khat type bol na dinga hi phat sot tah tah lut ji a chu ahin bol ji lou hi ana hethem uvin. Kanei man a kakichoh hilou, ka phone hi boi behseh tah ahile installment a ti hijongle kakilah hi. Ahivanga chu kei dinga chu aman alhom vanga hi first time smartphone kakichohna ahi jeh a chu. Kahin vetsah mai mai u ahi bouve. Kona chohpi ha gasei u le. YouTube a sum imu teng jongle, themkhat khat na sah ding, aban le keima in jong kasah thei kasah ding. Na. Ni na lhona. Sum pe chai tah a chu ini na lhona hiti. Sum chu ipe chai teng le kei a bou ding ta. Ahile YouTube sum a hiche phone jong chu sah ding ngai le YouTube a jong part phatah na la ngai ta chu la. YouTube a jong chu ipi bol in eitiu ham kabol ding ta chu, lam in eitiu ham la kalam ding, la sa in eitiu ham la kasah diu, kung fu bol in eitiu ham la kabol diu. Kabol ding ding ta chu. Viewers ho ama jong ni gun chu ta hin. Tua pat a YouTube a jong hung kimu ji ding tan. Jou teng le. Koima chan vang na na thei da lou diu hin na. Blue, silver tabang na, blue color tabang hi te na. A color chu hoi ta. Tuni lha phone unboxing kahin bol u chu hiche hi ahi. Realme P3 Ultra kiti na. Mi hon iPhone kichoh kamu ta chu na. En smartphone khat kichoh ka 17 Pro su ta. Kote ipi na lungdong nanga R phone le la. R phone. R phone, RP3 ka kina lai. Akho he ipi phone chu hi jong le na. Aman tam hi jong le. Kei a lui pa sanga chu manchah thei ahi phot phot na ahi le. R le I khu koi lien jo am? R, I. A B C D F G H I. O P. I ta jo chu la. O P. R sanga I ata jo ahile technology langa isei a le chun I chu old model hi a, R chu new model ta sala. Chu chu hile chun I sanga R jo hoi e ti ne ta lo. Hoi le video man ko ja ja na. Aso thah thah ho chu, tulai a ding aso thah thah ho chu ahoi jo tina hing ta jala. Chi ka dei pen, chi ka phabep seu kei dinga. Na phone unboxing ga bol thu a chun khum kha na ga bol khat ve. Chi chen hi hite kan phone kan vetsah na chu. Tuni nilhah phat na phone thah unboxing kan bol nau, video kan sem nau hichan chu ahitan. Kahin bol ho hi nei jou man hilou le, kihoi thosah man dinga kan bol ahipon, keiho jong choh lou chakhet na kakichoh jiu va chu, kakipa behseh jiu va chu, kipana jal a chu video chomcha hi kahin sem u ahi e.